Kengtok, nwng tamo joto bwrwino nukheno lok lok khai mang naisigwi tong? Are jan, ang joto bwrwino no nwng hai mang si nugo, omoni bagwi se ang naisigwi tong bwla ha jan. Nwng aswkno ano hamjakha hinkhe miya khai tangwi nwng bai malaina phaiya? O swkango phaio, omni se swkango phaio, miya khai nwng tangwi phaiya ang bai malainani? E morajwkma, daily daily phainani auto bara khai nwpha da rinai ano? Khwnadi Gengtok, nwng jodi sorkari chakiri maya hinkhe ani nokni borok jibono phano nwng bai ano kaiklak. O, amtwi da, khwnadi hinkhe nwngbo ang jodi chakiri mankha hinkhe ani nokni borok nwng bai ano jibono phano kaiya. Ani nokni borok hopungni bwsajwk chapungno se chajagwi tongo. Hwnkhe je dino chakiri mano o dino nwng bai kok sabaidi. Tai ta malai de ang bai, sai mankha. Yar, tini re ang dukhu nangsukha kubuino yar. Chukili se ano pa chakri maya khai tai ta malai din sai galango yar. Dukhu nangmani ang tamo khaina wngkha yar khe saga de. Hindi yar hinkhe ani nogo, nogo dukhu nangjak tongo hinkhe ba chuwak nwngdi tei kok salai se ta. Ehe yar, ang chuwak nwngliya, chuwak karwi rikha. Ta yar tamo uanama sinjak kok sai tongkha, chuwak karwi rikha nwng, uanama sinjak kokno yar, buphuruni simi ja yar. Ta swngsi de yar, o swkango horo nwng bai nwnglai phuru, nogo hai phuru tamo kha yar nwng sai da man. Nijini mobile ni light thonwi se. O mobile no taisa pura naichomma tongkha 2 ghonta yar. A dini simi no yar, chuwak no ang khulum ri rikha. Ang bo chuwak no hai kobor no yar kisa. Uansuk nai la yar nwng. Ani mobile ani yago se, omo bai se ang torch thonwi tongo light. Taisa o mobile no naichogo, bwswk kobor wngkha na yar. Ang khulumkha chuwak no yar, tai nwngliya, jibono phano nwngliya. Tabuk chuwak chuk bad dikha de yar, dukhu se bahai khe hamnai khe sagra de o bwkha kosto wngsukha yar. Ta uana de yar, khwnano nini bagwi dui jona bwrwi naithok naithok tubui phaiyano nwng yasi simi suri de bom bai kaijaknai yar. Akon achuk phaikha de yar, tamo thanang mang toi tongkha ba bwsa bwsa kok sai tong achuk phaidi ani gana bo. Acha yar, ang to nono mangni bwrwi phunuk painani hinwi saka. O dui jona bwrwi no to naithok naithok no wngnai. O dui jona bwrwi no nwng bai jodi kaijaknai hinwi saka hwnkhe nwng tamo khainai jak yar. Bwthakha di, bwthakha di, norok jodi ani video chajagwi tongkha hwnkhe like, share tei subscribe khaina ta pokdi do. O yar, o bwrwi dui jonani bising ang bulai rwnai ta yar, fighting khlai rwnai, o bwrwi je bulaiwi paiya wngnai, o bwrwi bai no ang kaijaknai yar. Ha yar, tangwi paiya bai ba kaijaknai sa, painai bai se kaijakna nango. Are yar, nwng pura siya si bwle, ang ulo kaijak paiwi wa lai khe hwnkhe ang bulai paina nanglak di ba yar, aboni bagwi ang paiya bai kaijaknai yar. Pa yar ni beren ko komya bwlasa, gori ni second kata tik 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 khe cholo hai khe waisa pal pal khe cholo thang nai yar, pa mar no yar nwng. Acha yar, ang jodi thwi thangkha hwnkhe nwng ani bagwi tamo khainai yar? O yar, tamo kok sai tongkha, nwng thwichi thangkha hwnkhe ang khe tamo khaina cha yar? Ba nwng yar kunu phano khaiya ang thwikhe hwnkhe? O khainai ta yar, nini bihikno thangwi bwkha santona riya ta yar. Bahai khe nwng ani bihikno bwkha santona rinai sa yar? O yar, ang sawan ta nini bihikno thangwi, yar thwi thangkhe tamo wngba ang tongna bwle nini bagwi hinwi sawan ta yar.